Voyez, eh ben, voyez, ce sont mes yeux qui coulent sur mes joues. Mes yeux ne verront plus mes malheurs ni mon crime. Je suis allé remercier ma mère des enfants qu'elle m'a donnés. Soutenir. Vous reculez d'horreur, Thébain. Aucun de vous n'ose approcher ce condamné. Se réprouver, ce père de ses frères. Ce mari de sa mère, cet assassin de son père. Voyez, je suis Œdipe, Œdipe le tueur de sphinx, Œdipe le sauveur de ville. Un jour a fait ma gloire, un jour fait mon malheur. Pourquoi m'avoir reçu? J'étais déjà coupable avant d'avoir vécu. Et vous, triste chemin, bois ambigu, vallon cruel, tout le sang de mon cœur, que ne l'avez-vous bu plutôt qu'être abreuvé par le sang paternel? Demeure de Laios, image des aïeux, couverture de pourpre du lit incestueux. Ah, cachez-moi, Thébain, ôtez-moi de vos yeux, aveuglez-vous, éteignez le soleil. Que cet homme de stupre à l'érèbe pareil roule pour vous comme pour lui dans l'éternelle nuit. Est-ce vous, mes enfants? Ai-je encore une oreille pour entendre sans crime le nom de père? Oui, c'est vous. Oui, c'est vous, mes mains rouges de sang. Devine vos fronts clairs et je sens dans vos bras renaître le soleil. Hélas, qu'allez-vous devenir? À quel rite sacré, à quel cœur virginal vous pourrez-vous mêler sans rougir? Qui vous protège?
entendra parmi la voix des lyres allumée pour vous le feu nuptial. Hélas, vous vivrez seul. Hélas, vous mourrez seul. Et sous la cendre éteinte, en vos froides maisons, assez d'années, me suis-je pas en m'arrachant les deux prunelles, arrachées de la ville, de la terre et du ciel. Je marcherai dans les ténèbres. Seul, toujours seul. Toi, ma fille, tu veux partager le sort d'un père aveugle, t'exposer aux agirs des hommes et du ciel. Dernière, oh, pour...
rendra la lumière. Vous serez maudits, vous tous qui maudissez.